Karano awak barumah tanggo ko karamo jo bendi jo kusia kanyo, Pak. Iyo apo ndak? Cubo anu inok mano anu. Nan maelo bendi kusia tu kudo? Kudo kan? Baa parasaian kudo maelo bendi, ko parak siang lah dijagoan, diagiah sagu. Atau tapak kaki diagiah sapatu basi, ditokok tu. Iya kan? Ah, sudah tu dilakekan pasangan, diagiah tali les wok kida. Limo panumpang barek dielo juo. Tambah jo kusia bara? Anam. Tujuah panumpang dielo juo, lah basusun kakinyo di tangah tu. Iya kan? Ha. Kemudian talambek lari dicambuik. Kancang nan lari babuih aia salero. Baiko kusia ko tingga lapeh nasi, ya kan? Awak nyo parkiran sinan, tapi ndak lapeh dari pasangan tu. Nyo mintak dek sia berak ka lapau. Kalau di Padang ado kadai nasi Terang Bulan, tu parkir bendi sinan. Lah duo kali kusia ko makan nan perak, nan kudo ndak ado nyo pabason. Ah, samba dang do, itu kan. Nyo agiah sasagu. Nan mato ndak bebas mancaliak. Caliaklah dek ibu, satiok kudo bendi pasti tutuik. Iyo apo ndak? Maempa lari ka suok, nyo elo ka kida. Pernah ditanyoan urang, "Baa mangko batutuik nan mato kudo tu kiri kanan tu, Pak?" "Supayo jan tampak di kudo ko urang magiah pitih ka awak." Nak nyo paolok-olok se kudo, dek besi. Itulah awak kalau jadi kudo. Awak barumah tanggo itu, Bapak, nan kudo tu apak. Ambo bagai ndak pas tu. Nan kusia tu urang rumah awak. Ah, inyo mangumpuan pitih beko. Kalau lah gajian. Ndak, Bu? Ha. Tapi ternyata kalau kita ikhlas seperti itu, Pak, kalau walaupun contohnyo kudo bendi, apak jan baibo ati, nyo samo nyo, Pak. Tapi, Pak, semua itu sadakah, Pak, kalau Pak niatkan. Sengaja aku memberi belanja istri saya. Ini adalah karena Engkau, ya Allah. Dan ibadah terpanjanglah selama hidup sampai nyo mati atau awak mati. Jadi ibadah yang terpanjang itu di dunia apa? Orang berumah. Jadi manikah tu bapahalo, nak gadih. Jan mamiliah nak kalian suami yo. Lai bakarajo nyo, lai sambayang nyo, lai batanak duo kali sahari lah. Iya kan? Jan mamiliah nan kayo. Sabab sadonyo dimulai dari bawah, nak. Kalau naiak janjang dilengkeh si anak janjang tu sadonyo cabiak ka rampang sarawa. Biasa ketika kita mulai nikah itu, ya kan? Kita dicubo dek Allah macam-macam. Ambo kutiko diangkek jadi karyawan, bagaji 24 ribu. Supayo nak tasiso pitih ko jo kecek awak. Dulu ambo alun tahu lai doh bajulo-julo ko dilarang. Tu samo jo bautang awak nan manarimo partamo tu, tu awak mambayia se lai. Ah, kalau mati awak kan mati dalam utang tu. Ah, jadi sarancaknyo pitih ko awak se maungguakan sorang. Dapek gak samiang, balian ameh. Nan samiang tu mungkin sagram mungkin. Dapek diungguakan pitih, sagram ameh, bali. Ndak usah bajulo-julo. Di bajulo-julo tu samo jo barutang. Utang tu manyeso diri. Apo lai ado lo kapalo julo-julo tu, urang sato julo-julo, 10 nyo, pi mambayia sabaleh. Untuak inyo perai ciek. Itu riba. Lai tadanga dek ibu tu? Ungguakan se pitih sorang. Awak se ma? Ha, ambo dulu dek ndak tahu lah. Umua ambo 24 baru nikah tu. Jadi kalau lah dijulo-juloan 10 ribu, gaji 24 ribu, bara tingga lai? 4 bulan sudah diangkek karyawan tu, Pak, ang babini lai, badan den sakik-sakik, ndak basuo dek den ang beko. Iya kan? Anyo cari salah dek apak anak mamak. Iya kan? Akhironyo anak mamak tu lai katuju dek awak. Bergaullah kami 43 tahun 2 bulan. Sudah tu nyo maningga. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Mujua ambo ibu undang-undang mangaji ko ndak bakaputusan ambo maadoki jamaah rami ko dah. Jadi ati ambo nan ibo tu taubek. Mancaliak urang banyak ko gadang ati ambo mangaji. Kalau bamanuang sajo di rumah, ambo ulang-ulang jo pantun tu. Lai dapek dek Ibuk pantun urang kamatian bini? Kalau ambo baco beko, indak na Ibuk ka manangih kalua suaro, taganang-ganang aia mato Ibuk. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Buk, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai. Jatuah badarek aia mato, ka banta guliang bakadukan. Ado ndak nan taganang aia mato? Cubo lai dapek kamatian bini. Nan jadwal kini ko, Pak, alah baisi sampai bulan Juli. Ado nan ka Pontianak, ado nan ka Makassar. Ya kan? Nah, di nagari awak ko, kalau Sumatera, nan alun Aceh. Sadonyo lah. Ya kan? Kalau 50 kota ko ka mudiak-mudiak tu lah dulu, siko kudian lah. Mungka, namonyo lai. Parumpuang, Simalanggang, Taeh. Banyak namonyo, Padang Kandih. Ya kan? Mungkin di sabagian awak nan tak pajalan, walaupun 50 kota, ndak tantu doh. Sabab pusek batanam di janjang. Dari Piladang ko sajo puta ka tampat tu pajalanan. Ha. Ya kan? Kalau ambo kecek mak ambo dulu, banyuikan pusek ambo ka jabu. Masuak ka dalam pariuak tanah, masuak pun ka ilia aia tu. Ya kan? Atau kau kamari pai ambo kini kan. Tapi itu bukan, tu anu sajonyo. Pandapek urang dahulu, pandapek urang dahulu, ndak ado. Di agama ndak ado itu. Ya kan? Jadi kini giliran musajik Furqan. Ka ustad pangurus ko mintak mangaji, ndak mamalah kecek baliau September tadi lah. Tu anak ambo, ambo disuruah dek anak tu lah, "Yah, hari itu ayah ka sinan. Hari itu ayah ka sinan." Tapi alhamdulillah, pangurus Musajik Al Furqan nyo tolong dek Allah. Kenapa? Sedianya beliau ka manjapuik ka Padang. Kironyo ado urang di Sago Alaban, nyo mangaji lua. Ya kan? Ai, nyo nan manjapuik. Indak lo jadi ka Padang lo, karano adiak baralek anaknyo. Ah, kami lah pulang samo-samo ka Baso. Ah, ka Baso sajo nyo manjapuik. Ah, urang Sago Alaban tu jadi basadio lo maanta kamari. Indak lo jadi manjapuik Musajik Furqan. Ah, jadi biaya manjapuik tu masuak se ka amplop. Tu itu anunyo. Ya kan? Itu garah maksudnyo dimaksud. Baiko indak lo ka Padang nyo maanta lo. Ka Baso. Karano ado anak ambo manunggu ambo. Yah, beko nyo, bangko nyo tunggu ambo di ibuk yo. Ah, cakap, lai tahu ibuk sababnyo. Nyo ka mintak pitih bali minyak. Ah, itulah gunonyo anak, Pak. Ado nan ka mamintak ka awak. Kalau ndak ado anak, tamanuang-manuang sajo. Ka sia pitih ka diagiah, bini ndak lo ado. Nah, jadi ibu-ibu nan lah bainfak tadi, ambo doaan masuak sarugo. Tapi kalau ado nan ingin labiah gadang dari tu, nak capek utang ko tabayia, ya kan? Ado ndak ibu-ibu nan datang kini nan baumua 65 sampai 70? Ado ya? Ah, kalau ado galang ameh, agiahan sajo lah lai. Ndak ado gunonyo urang gaek pakai galang ameh tu lai, mati tangah malam, beko nyo parabuikan di cucu. Betul kan? Kalau ado nan bagalang ameh urang gaek tu, baminantu lah sudah, cucu lah 24. Iya kan? Makan ndak bara nah lah dia. Makan kacang goreng lah batumbuak di sayak. Karano gigi lah abih. Ah, akak wakaf anten tu, ado agiahan ka anak ambo nomor duo ko. Ko di kami, galang, cincin. Ko indak nak kini bisuak. Ah, kini alah nan maisi infak tu. Ya kan? Berapa pahalanya, berapa balasannya? Nan paliang ketek sajo lah carito ayo. Nan tadi tu ndak berhingga, ah, nan paliang ketek lah, nan paliang ketek ko sajo gadang ati mandangan. Ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib. Itu adiak baliau iyo, minantu baliau iyo. Ya kan? Adiak sapupu. Nyo bansaik. Ya kan? Ado lo minantu Nabi kayo, namonyo Utsman bin Affan. Tapi Nabi sayang se kaduonyo, Pak. Itulah Nabi, bedanyo jo awak. Kalau awak, Pak, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaiknyo, Sutan Bilih. Jadi bininyo sakik, ndak makan-makan, mukonyo lah pucek. Ah, nan ka lamak, Fatimah. Ambo nan ka lamak kurma mudo, Bang. Pailah Ali ko mancari sabaliak kampuang, ndak ado nan babuah kurma. Taruih ka pasa. Sorang urang manjuanyo, sorang lah ciek lo kurma tu. Lah bajadi arago pitih ndak, ah? Ah, itu bansaiknyo. Ado ndak nan sabansaik tu kini? Ndak kan? Alhamdulillah. Iya kan? Apai pulang, ah, kain a namonyo, kain a lah bapakai ko, ah. Itu bajua ka pasa Loak. Dapek pitih sarial, bali kurma tu sarial. Lah bakayuah Nabi Ali ko pulang. Bakoyak. Lah arok iko ka dimakan urang rumah. Tapi di jalan, basuo urang gaek batuak darah. Mintak tolong, Nak, tolong ambo, Nak. Banyak urang nan lalu tadi ndak amuah manolong ambo doh. Angok ambo sasak. Ali ko dek dididik Rasulullah tu akhlaknyo rancak. Nyo duduakan urang gaek ko, "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai barubek, Pak?" "Itulah, Nak, jo a ka baubek awak bansaik. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." "Lai makan apak, Pak?" "Iko lah sapakan ndak makan ko, Nak, tungko tambah lamah badan." "A nan ka lamak dek Apak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado dek Ali? Lai. Nan nyo jua tadi kain. Bininyo taragak jo itu. Rasonyo ndak ado nan sabansaik itu nan datang kini kan. "Ya Allah, istri saya sakit, tapi usianya masih muda. Orang tua ini usianya sudah lanjut. Ya Allah, saya akan potong buah kurma ini, akan saya berikan sepotong untuknya. Sepotong saya bawa pulang." Nyo karek. Alhamdulillah, nyo makan urang gaek tu, tempo batuak darah tu. Ndak sasak angoknyo lai. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek dek Apak." "Yo, Pak." "Lai ka talok dek Apak bajalan?" "Insya Allah, Nak." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo." A nan kecek gaek tadi, "Nak kuek na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Ha, kalau awak Ali, Pak. Mati se lah gaek lai ko bini. Sakik di rumah. Ali itu luar biasa, Pak. Diberikannya yang sepotong itu. Ya Allah, orang tua ini patut dibantu. Saya yakin yang miskin itu kami, ya Allah. Engkau kaya, maka kami yakin Engkau akan mengganti ini, ya Allah. Iya kan? Ah, jadi gak ragu jo kaki tu malangkah pulang. Bab itu, kok iyo lai saba se istri ko. Kok dapek istri bacilalek di bibia, muncuangnyo samo jo peluru Rambo, tar, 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 tu ah. Ya kan? Lah jaleh kain ne nan jua ndak ado nan bawa pulang. Istrinya anak Rasulullah. Tibonyo di laman, istrinyo tu indak sakik lai doh. Lah duduak di teras rumah di ateh kurisi, wajahnyo cerah, mukonyo lah pakai badak apon, tangannyo lah pakai hand body, bibianyo lah sirah, bulu matonyo lah bacaik. Inyo lah mangecek dulu, "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Istri takik awak bansaik, tapi abang lulus diuji Allah. Urang batuak darah tadi kecek ayah, kecek Rasulullah keceknyo. Itu bukan manusia, Bang. Malaikat yang menguji abang. Nyo kan lari tadi, Bang. Iyo, nyo lari tadi tampek ambo. Kama nyo? Nyo ka rumah awak ko, Bang. Manga? Mambawa ubek untuak ambo. Baa, sudah ubek tu ambo makan, malah sehat lah ambo kini, ya. Bang, Ado titipan untuak abang, nyo latakan di ateh meja di rumah, babungkuih jo sapu tangan. Apo isinyo, Diak? Ndak tahu awak doh, cek. Bang ko ndak dicaliak? Ndak berhak ambo mancaliak, badoso ambo beko, sabab katonyo untuak abang, cek. Bara lo jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh laki apak tibo tu. Nyo ingin tahu isinyo kan? Nah, kironyo 10 buah, buah dalimo. Jadi, jan ragu-ragu mangaluakan infak untuk seterusnya pembangunan rumah Allah ini. Saya doakan, ya Allah, gantilah rezeki orang-orang yang rajin berinfak ini, ya Allah. Lipat gandakan rezekinya, lipat gandakan pahalanya. Kenapa? Karena Nabi mengatakan tadi, "Inna sakhiya," orang yang pemurah dekat dengan Allah, qaribun minallah, wa qaribun minanas, dekat dengan manusia, wa qaribun minal jannah, dekat dengan sorga, wa ba'idun minan nar, jauh dari neraka. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idun minal jannah, jauh dari sarugo. Wa qaribun minan nar, dakek jo na. Kalau di Aka Biluru ko, Bu, kecamatan misalnya, ambo sabuik yo. Kalau bakhil tu, a baso awak siko? Ceke, yo? Kalau kami di ateh kikie. Nan kikie tu lai tahu, Ibu? Ado basi bulek sapanjang, Pak. Kasek. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Ah, tu kikie tu. Cocok kan? Ah, jadi jangan kikir. Nah, lah duduak kaji ciek tu ah. Kalau ambo pasan tu ah. Nah, kini jan golput. Ah, tu golput. Indak sato mamiliah. Ibu-ibu, bapak-bapak, lai tahu kaadaan kini baa di DPR RI? Suaro-suaro umat Islam kalah, Pak. Karano sinan banyak anggota tu kini mantan-mantan anak komunis. Lai tahu komunis? Ah, lai, Pak. Iya kan? Ah, jadi pemilu bisuak jan ado awak nan bakicuah. Iya kan? Datang ka KPPS sadonyo. Ado urang awak ko sampai 40% di kampuang tu ndak datang. Bara ruginyo tu. Tu saketek wakil awak. Ha, itu. Ado nan bapandapek, ado nan ka manggaleh ikannyo nyo, ka manggaleh ikannyo ka Pasa Baso nyo. Mamiliah ndak mamiliah, den nasib den co itu jo nyo. Ha, ndak, bukan begitu. Kita harus berpartisipasi. Ya kan? Sesuai dengan hati nurani awak, a nan ka dipiliah. Nan sakik bisuak damam-damam saketek, santan dek anak. Jangan ndak ikut. Kalau kalah awak di DPR RI tu saketek urang Islam, nan masahkan undang-undang urang ndak baagamo Islam, tu nan ka lamak dinyo. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak kaum muslimin. Ado nan lah ado dulu, ko digaji, ko digaji, ko digaji, ko digaji. Ai, ko banyak ilang kini, Pak. Karano nan manyusun itu ndak urang Islam lai. Ah, tu gunonyo kito ikuik mamiliah. Jan ado jo pandapek, mamiliah ndak mamiliah, iduik den ka co itu juo nyo. Memang itu tu. Nan ustad tatap jadi ustad. Urang kayo namonyo konglomerat. Ustad di bawah kolong mihrab. Ya kan? Ha, tu. Nah, tu memang co itu. Awak lah ditantukan dek Allah. Nah, jadi jan ndak sato mamiliah. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Kan lai ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko tanah urang ka diambiak di Batam. Baratuih tahun urang tingga sinan. Aka diagiahan untuak Cino tu, Pak. Ya kan? Ah, co itu, Pak. Ya kan? Kalau tapiliah awak, ambacang nan batambiluak. Ya kan, tamasuakan ka dalam karuang tomat nan busuak, tapakai antimun bungkuak. Ah, itu dia. Jadi kita harus jeli. Ya kan? Kalau ndak ado wakil di awak, ndak ado nan ka manyuarakan kebenaran. Awak urang biaso ka sinan ndak bisa doh, Pak. Kalau ustad mah terbatas modeko ka jamaah masjidnyo. Diundang lo kurang itu. Tapi kalau kita ada wakil kita di parlemen, itu dia bisa menyampaikan secara nasional. Dia punya mandat. Inyo duduak sinan tu tasabab di awak, mangkonyo kito harus mamiliah. Tu ko namonyo wakil rakyat. Beliau yang mewakili kita. Maka kita yang memilihnya, jangan tidak memilih. Ya kan? Sudah tu, kita jago keamanan. Jan awak ribuik lo beko pakaro mamiliah ko lah salasai, nan manang lah jaleh. Di awak di siko nan manang sumando, mambak rumah kalah. Atau ndak basapo-sapoan. Sudah tu. Adiak urang dipakainyo. Ya kan? Ah, itu merusak namanya. Merusak. Calon presiden nan tigo nan ka Apak pilih bisuak tu, ah, itu pernah bakawan dulu tu, Pak, kalau Apak lai mambaco. Iya kan? Ah, kini balawan. Anies Baswedan tu, ah, itu partai terbanyak suaro dapek kutiko pemilu 5 tahun yang lalu. Ah, partai itulah partai pendukungnyo jadi gubernur DKI. Ah, kini baliau balawan jo Pak Prabowo nan partai Gerindra. Mahfud MD pernah dulu tim sukses Jokowi, diangkeknyo jadi menteri Menkumham. Ya kan? Kini inyo pasangan Ganjar. Sabab Jokowi anaknyo jo Prabowo. Apak kana nan 5 tahun dulu baliak. Ya kan? Ambo, Pak. Sia nan ambo pilih jadi presiden tu dulu Pak Prabowo. Ambo mandanganyo kampanye di Padang, dak tangguang. Aset kita sudah banyak dirampas asing, asing, asong. Harus kita kembalikan. Ah, kalahnyo manang Jokowi, nyo malakok ka baliak. Ah, dapeknyo jadi Menteri Pertahanan. Iya kan? Ah, ini, Pak. Ah, urang tu bakawan baliak. Apak lah bacakak di bawah. Ndak basapoan. Ah, itu yang akan kita jaga. Ya kan? Mereka bisa saja rukun kembali, awak lah talanjur batangka di bawah. Ya kan? Jadi nanti sia nan jadi presiden kecek Allah, awak ndak sato mamiliah urang tu doh, tapi inyo nan jadi kecek Allah, itulah presiden kita. Kalau ndak, pindah dari Belarang ko. Kama? Pindah ka Amerika. Asa nan ka maninjau sajo tu awak nan alun pai. Ka Amerika lo nan ka ado pitih jo pesawat ke. Alah ka maninjau apak alun. Balun pitih ndak ado sato. Ya kan? Jadi kita jaga silaturahmi, keamanan, ketertiban. Mudah-mudahan pemilu ko lancar, jujur, dan adil. Mudah-mudahan Indonesia bertambah baik ke depan. Di nan mudo-mudo ko baranak kalian, Dik. Tapi balaki, jan laki ndak ado baranak jo, heboh urang. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.